Bonjour, je m'appelle Véronique et je suis conteuse d'histoires magiques. Ce soir, je t'emmène en voyage. Un voyage doux et silencieux sous la lumière de la lune. Ferme les yeux, écoute. Là, tout près, le vent danse entre les arbres et emporte avec lui un murmure. C'est l'appel de la meute du grand loup blanc. Viens, ils t'attendent. Ici, tu es en sécurité. La meute du grand loup blanc. Il était une fois un jeune loup nommé Néo. Il était né au creux d'une tanière chaude et rassurante, bercé par la respiration paisible de sa famille. Mais ce temps était révolu. Aujourd'hui, il était seul, assis à l'orée du bois, le regard perdu dans l'obscurité. Il avait grandi, et la meute était partie courir sous la lune, mais cette fois-ci, sans lui. Il s'était réveillé en retard, et lorsqu'il était sorti de la tanière, il n'avait vu que des empreintes effacées par le vent. Un vide étrange s'était creusé dans son ventre. Une sensation froide, comme si un nuage de tristesse flottait autour de lui. Et si la meute l'avait oublié? Son cœur battait fort. Une peur discrète lui chatouillait la poitrine. Une solitude qui rendait la nuit plus grande encore. Il sentit un frisson lui parcourir l'échine. Un poids sur ses pattes. Son souffle était court. Il voulait courir, les retrouver, mais... Et s'il n'était pas assez rapide? Un craquement dans la neige. Une ombre argentée apparut devant lui. C'était le grand loup blanc. Son regard était doux, comme une caresse d'étoiles. Néo, tu es l'un des nôtres. Tu n'as rien à prouver, seulement à être. Marche avec nous et ressens la force qui nous unit. Alors, Néo prit une grande inspiration. Ses pattes tremblaient encore un peu, mais il fit un pas, puis un autre. Il suivit le grand loup blanc dans la forêt, là où la neige crissait sous ses pas. Petit à petit, une chaleur nouvelle grandit en lui, une force qu'il ne connaissait pas. Il n'était plus seul. Mais soudain, un vent glacé s'éleva, sifflant entre les arbres comme une plainte. Néo frissonna. Le froid lui piquait le museau et son ventre se serra à nouveau. Et si nous nous perdions? Et si la nuit nous avalait? Murmura-t-il. Le grand loup blanc se tourna vers lui. Regarde autour de toi. Vois-tu comme nous avançons ensemble? Quand l'un ralentit, les autres l'attendent. Quand l'un a froid, les autres le réchauffent. Ici, nous sommes une famille. Nous sommes toujours là, les uns pour les autres. Alors, Néo sentit son cœur s'apaiser. La peur s'éloigna, comme un nuage emporté par le vent. Il leva les yeux vers la lune, qui éclairait leur chemin comme une veilleuse dans l'obscurité. Il savait maintenant qu'il ne serait jamais seul. La meute trouva un abri au creux d'une clairière argentée. Ils s'allongèrent en cercle, leurs corps pressés les uns contre les autres, unis par une chaleur rassurante. Alors, Néo ferma les yeux et sentit les battements réguliers de la meute, comme une berceuse venue du fond des âges. Une douceur l'enveloppait, comme un cocon protecteur. Le grand loup blanc murmura alors. Chaque nuit, même quand tu es seul, souviens-toi, nous sommes là, tout près. Ferme les yeux, écoute ton cœur.
et tu entendras la meute. Nous veillons sur toi, comme nous avons toujours veillé. Et doucement, tout devint paisible. Les étoiles brillaient, la lune veillait, et Néo, bercé par la chaleur de cette famille invisible, glissa dans un sommeil doux et profond, le cœur empli de confiance et de sérénité. Bonne nuit, petit loup. Mais l'aventure ne s'arrête pas là. Prochainement, une nouvelle histoire t'attendra sous la lumière des étoiles. Un jeune loup va découvrir un secret bien gardé, une mélodie qui relie la nuit et le cœur des loups. Si tu veux savoir ce qui se cache derrière le chant des étoiles, rejoins-moi pour la prochaine veillée. Dors bien, petit loup, et à bientôt. Aouh!